Moien, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer en Exercice vum Myriam. Villmools Merci Myriam fir deng Hëllef. Schreif de Saz am Passé composé. Wat sichs du? Jo, am Passé composé. Wat hues du gesicht? Kontrolléiere mer. Bravo. Nächst Fro. Fiert de Bus weider op de Kierchbierg? Ass de Bus weider op de Kierchbierg gefuer? Ass de Bus weider also eng Bewegung? Ass de Bus weider op de Kierchbierg gefuer? Bravo. Méchs du d'Fënster zou? Hues du äh, d'Fënster zougemaach? Net gemaacht. Äh, also do muss een oppasse beim Verb maachen, do hu mer vill Méiglechkeeten. Mee probéiert einfach mat hues du d'Fënster zou gemaach? Ja, richteg. An dann, wéini fiert hie fort? Wéini ass hie fortgefuer? Wéini ass hie fortgefuer? Bewegung. Richteg. Fro Nummer 5 vun 12. Wéini plënnert Dir? Dat ass och eng Beweegung. Wéini sidd Dir geplënnert? Sou, wéini sidd Dir geplënnert? Bravo. Dees du dech anescht un? Hues du dech anescht ugedoen? As-tu changé tes vêtements? Hues du dech anescht ugedoen? Bravo. Invitéiers du och deng Famill op d'Party? Hues du och deng Famill op d'Party invitéiert? Ja. Hues du och deng Famill op d'Party invitéiert? Bravo. Wat seet hien? Qu'est-ce qu'il dit? What does he say? Wat huet hie gesot? Kann een natierlech och soen, wat sot hien, mee dat wier den Imparfait. Wat huet hie gesot? Richteg, 9. Wéini kommt Dir zeréck oder wéini kommt Dir hannescht? Wéini sidd Dir, ah, mat engem groussen D, wéini sidd Dir zeréck komm? Sou, quand vous êtes revenu. Bravo. 10, Deet hien d'Krawatt net aus? Huet hien d'Krawatt net ausgedoen? Sou, bravo. Ënnerschreift Dir de Kontrakt? Hutt Dir de Kontrakt ënnerschriwwen? Est-ce que vous avez signé le contrat? Did you sign the contract? Hutt Dir de Kontrakt ënnerschriwwen? Bravo! An déi lescht Fro, Gitt Dir och d'Pyramide kucken? Sidd Dir och d'Pyramide kucke gaang oder gaangen? Do sinn ech emol gespaant. Sidd Dir och d'Pyramide kucke gaang? Bravo! Terminé le quiz. Fantastesch! Alles richteg! An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!